El fantasma del holandés errante. The Ghost of the Flying Dutchman. Era una noche oscura en el vasto océano. It was a dark night on the vast ocean. El viento soplaba con fuerza, empujando las olas contra el casco del barco. The wind was blowing hard, pushing the waves against the ship's hull. A lo lejos, un barco apareció entre la niebla. In the distance, a ship appeared through the fog. Era una visión que muchos marineros deseaban no ver jamás. It was a sight that many sailors wished never to see. Ese barco era el holandés errante. That ship was the Flying Dutchman. Muchos años antes, en el siglo XVII, había un capitán llamado Hendrik van der Decken. Many years earlier, in the 17th century, there was a captain named Hendrik van der Decken. Era un hombre conocido por su audacia y valentía. He was a man known for his boldness and courage. Su tripulación le temía y lo respetaba. His crew feared and respected him. Van der Decken comandaba un barco que comerciaba con las Indias Orientales. Van der Decken commanded a ship that traded with the East Indies. La ruta que seguían era peligrosa, llena de tormentas y misterios. The route they followed was dangerous, full of storms and mysteries. Un día, mientras navegaban de regreso a Ámsterdam, encontraron una tormenta feroz. One day, while sailing back to Amsterdam, they encountered a fierce storm. Las olas eran tan altas como montañas. The waves were as high as mountains. El viento aullaba como una bestia enfurecida. The wind howled like an enraged beast. Los marineros suplicaron a Van der Decken que diera la vuelta. The sailors begged Van der Decken to turn back. Pero el capitán, obstinado y desafiante, se negó. But the captain, stubborn and defiant, refused. No retrocederemos ante esta tormenta, gritó Van der Decken. We will not retreat before this storm, Van der Decken shouted. Navegaremos hasta el fin del mundo si es necesario. We will sail to the end of the world if necessary. La tripulación, aterrada, obedeció a su capitán. The crew, terrified, obeyed their captain. Navegaron directo hacia el ojo de la tormenta. They sailed straight into the heart of the storm. La tormenta se intensificó, y el barco fue azotado sin piedad. The storm intensified, and the ship was mercilessly battered. Los marineros comenzaron a rezar, esperando un milagro. The sailors began to pray, hoping for a miracle. Pero el milagro nunca llegó. But the miracle never came. El barco se hundió en las profundidades del océano. The ship sank into the depths of the ocean. Sin embargo, no fue el final para Van der Decken y su tripulación. However, it was not the end for Van der Decken and his crew. El capitán había desafiado no solo a la tormenta, sino también al destino. The captain had defied not only the storm, but also fate. Por su arrogancia, fue condenado a vagar eternamente por los mares. For his arrogance, he was condemned to wander the seas forever. Su barco se convirtió en el holandés errante, un espectro que aparece en las noches de tormenta. His ship became the Flying Dutchman, a specter that appears on stormy nights. Los marineros que lo ven saben que es un mal presagio. Sailors who see it know it's a bad omen. Ahora, volvamos a esa noche oscura en el vasto océano. Now, let's go back to that dark night on the vast ocean. La tripulación de un barco mercante miraba con horror el velero que se acercaba. The crew of a merchant ship watched in horror as the sailboat approached. Sabían que no era un barco común. They knew it was not an ordinary ship. Podían ver las velas desgarradas y los mástiles rotos. They could see the tattered sails and broken masts. Una luz fantasmagórica iluminaba la cubierta. A ghostly light illuminated the deck. El capitán de aquel barco mercante sintió un escalofrío recorrer su espalda. The captain of that merchant ship felt a chill run down his spine. Ordenó a su tripulación cambiar de rumbo inmediatamente. He ordered his crew to change course immediately.
Pero era demasiado tarde. But it was too late. El holandés errante ya estaba sobre ellos. The Flying Dutchman was already upon them. Los marineros del barco mercante escucharon un grito espeluznante. The sailors of the merchant ship heard a blood-curdling scream. Vieron a la figura de Van der Decken en la proa del barco espectral. They saw the figure of Van der Decken at the bow of the ghostly ship. Su rostro estaba congelado en una expresión de furia eterna. His face was frozen in an expression of eternal fury. Las aguas comenzaron a brillar con una luz azulada, como si el propio océano estuviera iluminado desde sus profundidades. The waters began to glow with a bluish light, as if the ocean itself were illuminated from its depths. Los marineros no podían apartar la vista de aquel barco maldito. The sailors could not take their eyes off that cursed ship. Era como si una fuerza invisible los mantuviera atados al lugar, incapaces de moverse. It was as if an invisible force held them in place, unable to move. La niebla se espesó aún más, rodeando el barco mercante en un abrazo gélido. The fog thickened even more, surrounding the merchant ship in an icy embrace. Los hombres podían escuchar el crujir de la madera del holandés errante, un sonido que parecía provenir de las mismas entrañas del infierno. The men could hear the creaking of the Flying Dutchman's wood, a sound that seemed to come from the very bowels of hell. El capitán intentó dar órdenes, pero su voz se perdió en el viento. The captain tried to give orders, but his voice was lost in the wind. Cada intento de mover el timón fue en vano. El barco parecía estar atrapado en un remolino invisible que lo mantenía a merced del espectro. Every attempt to move the wheel was in vain. The ship seemed to be caught in an invisible whirlpool that left it at the mercy of the specter. Uno de los marineros señaló hacia la cubierta del holandés errante, y los demás siguieron su mirada. One of the sailors pointed towards the deck of the Flying Dutchman, and the others followed his gaze. Allí, entre la neblina, comenzaron a distinguirse las siluetas de hombres. There, in the mist, the silhouettes of men began to take shape. No eran hombres vivos. They were not living men. Sus cuerpos eran translúcidos, como sombras atrapadas entre este mundo y el siguiente. Their bodies were translucent, like shadows trapped between this world and the next. Cada uno de ellos portaba las marcas de su destino, algunos con sogas alrededor del cuello, otros con las manos encadenadas, y otros más con rostros que mostraban el sufrimiento eterno de los condenados. Each one bore the marks of their fate, some with ropes around their necks, others with hands chained, and others still with faces showing the eternal suffering of the damned. El silencio era sepulcral, roto solo por el suave murmullo del viento y el crujido de la madera vieja. The silence was sepulchral, broken only by the soft murmur of the wind and the creaking of the old wood. Los marineros del barco mercante sintieron cómo el terror se apoderaba de sus corazones. The sailors of the merchant ship felt terror grip their hearts. Sabían que estaban ante algo que iba más allá de su comprensión, algo que no pertenecía a este mundo. They knew they were facing something beyond their understanding, something that did not belong to this world. Uno de los marineros, un hombre joven que apenas había visto el mar, comenzó a rezar en voz baja, susurrando oraciones a un Dios que sentía distante. One of the sailors, a young man who had barely seen the sea, began to pray softly, whispering prayers to a God he felt was distant. Sus compañeros lo imitaron, aferrándose a cualquier esperanza que pudiera salvarlos de aquel encuentro con lo sobrenatural. His companions followed his lead, clinging to any hope that might save them from this encounter with the supernatural. Pero las oraciones no hicieron más que intensificar la sensación de que estaban perdidos. But the prayers only intensified the feeling that they were lost. El espectro del holandés errante seguía avanzando, y con cada metro que se acercaba, la temperatura caía más y más. The specter of the Flying Dutchman kept advancing, and with each meter it drew closer,
the temperature dropped more and more. Finalmente, cuando la distancia entre ambos barcos era casi nula, Van der Decken levantó una mano. Finally, when the distance between the two ships was almost nothing, Van der Decken raised a hand. El movimiento fue lento, como si pesara más que el mismo destino. The movement was slow, as if it weighed more than fate itself. Los marineros del barco mercante sintieron una presión en el pecho, como si una fuerza invisible intentara arrancarles el alma. The sailors of the merchant ship felt a pressure on their chests, as if an invisible force were trying to rip their souls out. El aire se volvió pesado, difícil de respirar, y un olor a azufre impregnó el ambiente. The air became heavy, difficult to breathe, and a smell of sulfur permeated the atmosphere. Van der Decken abrió la boca, y aunque nadie escuchó un sonido, todos los hombres a bordo del mercante supieron lo que había dicho. Van der Decken opened his mouth, and though no sound was heard, every man aboard the merchant ship knew what he had said. Están malditos. You are cursed. El capitán del barco mercante cayó de rodillas, incapaz de soportar el peso de aquellas palabras. The captain of the merchant ship fell to his knees, unable to bear the weight of those words. Sus hombres no estaban mejor. Algunos comenzaron a llorar, otros a gritar de terror, y unos pocos se quedaron en silencio, resignados a su destino. His men were no better. Some began to cry, others to scream in terror, and a few remained silent, resigned to their fate. Pero justo cuando todo parecía perdido, algo cambió. But just when all seemed lost, something changed. El holandés errante se detuvo, como si una fuerza invisible lo hubiera frenado. The Flying Dutchman stopped, as if an invisible force had held it back. La niebla comenzó a disiparse, y la luz azulada que rodeaba el barco espectral se desvaneció lentamente. The fog began to dissipate, and the bluish light surrounding the ghostly ship slowly faded away. Van der Decken bajó la mano, y los marineros del mercante sintieron que podían respirar de nuevo. Van der Decken lowered his hand, and the sailors of the merchant ship felt they could breathe again. El barco espectral comenzó a retroceder, alejándose del mercante sin emitir un solo sonido. The ghostly ship began to back away, moving away from the merchant ship without making a single sound. El capitán, aún de rodillas, levantó la cabeza para ver cómo el holandés errante desaparecía entre la niebla. The captain, still on his knees, raised his head to see the Flying Dutchman disappearing into the fog. El aire recuperó su calidez, y el mar volvió a su estado normal. The air regained its warmth, and the sea returned to its normal state. Pero los hombres sabían que nada volvería a ser lo mismo. But the men knew that nothing would ever be the same again. Habían sido tocados por la oscuridad, y la marca del holandés errante permanecería con ellos para siempre. They had been touched by darkness, and the mark of the Flying Dutchman would remain with them forever. Desde aquel encuentro aterrador, los marineros nunca volvieron a ver el mar de la misma manera. Since that terrifying encounter, sailors never saw the sea in the same way. El espectro del holandés errante no era solo una leyenda, era un aviso. The specter of the Flying Dutchman was not just a legend. It was a warning. La tripulación se reunió en la cubierta, mirando al horizonte, sabiendo que habían sido testigos de algo más grande que cualquier tormenta. The crew gathered on deck, staring at the horizon, knowing they had witnessed something greater than any storm. A medida que el barco mercante continuaba su camino, un juramento silencioso se hizo entre todos los hombres a bordo. As the merchant ship continued its course, a silent vow was made among all the men aboard. Nunca desafiarían los misterios del océano ni el destino de la misma manera. They would never again challenge the mysteries of the ocean or fate in the same way. Y así, la leyenda del holandés errante creció, pasando de generación en generación, como un oscuro recordatorio del precio que se paga por la arrogancia.
And so, the legend of the Flying Dutchman grew, passed down from generation to generation, as a dark reminder of the price paid for arrogance.